Amour de berger. Il n'avait pas 10 ans, à gage qu'elle, à peine. Sur son front virginal accusait la douzaine. Délaissant leur troupeau, tout en haut des rochers, ils se sentaient heureux de vivre, étant bergers. Chargés de lourds embruns et de senteurs marines, l'âcre vent de Gwalarn dilatait leurs narines et leur mettait au cœur un besoin d'être folles, de rire, de chanter, de rouler sur le sol. Parmi les jeunes verts, les bruyères roses, mariant leurs couleurs, mêlées d'apothéoses, un besoin de crier aux oiseaux que le ciel, rutile de soleil, que le parfum du miel, rôde autour des bosquets dans un doux bruit d'abeilles, que 1000 chants divins ravissent les oreilles, que le menet est plein d'insectes et de fleurs, du gai printemps gardant la tendresse et les pleurs. Un besoin de clamer que le goût des myrtilles hérite le palais des garçons et des filles. Loisic et Macharit mordaient au même pain, buvaient l'eau des sources dans le creux de leurs mains. Et puis, se poursuivant, se barbouillaient des rêles, qu'il fait bon dans l'arrêt et que la vie est belle. Loisic, par ses 10 ans, avait l'âme d'un preux, les cheveux hérissés, les frileux, des morveux. Mais ce bon bain galant dorait sa compagne. Pour elle, il prétendait soulever la montagne. Macharit se gaussait des mines du gamin, montrant d'un doigt moqueur au jeune paladin, dont la taille venait à hauteur d'une botte, son fanion surgissant du fond de sa culotte. Alors ce chevalier savourait son dépit, d'avoir 10 ans et d'être amoureux incompris. Aux yeux de Macharit relevant son prestige, Loisic aurait voulu faire quelques prodiges, arrêter ce nuage en haut des cieux, là-bas, faire tomber d'un bloc la tour de Comona. Rien qu'en soufflant dessus, fendre le Trévézel, d'un seul coup de sabot jusqu'au Mont Saint-Michel, changer en berlingot le granit bleu des roches, enfourcher en passant la belle voix des cloches. Allez, Merlic, barbu qu'on appela Merlin, à l'enfant amoureux soyez donc bon parrain, et vous, Mariolon, pour qu'il fasse conquête, au gamin éploré prêtez votre baguette. Mais la fée insensible et l'enchanteur blanchi, déjà depuis beau temps quitté ce pays, le preux désespéré va mettre bas les armes, et le petit berger renaîtra sous ses larmes. Juché sur un rocher, Macharit est en bas, il pleure en se cachant, elle ne l'entend pas. Soudain il s'est penché, lançant d'un ton ému. Macharit, dis-moi donc, dis-moi, m'aimerais-tu si je me jetais là sous tes yeux? Réponds vite. De 30 pieds de haut, s'exclama la petite. Croyant qu'il se moquait, elle cria. Hardi. Et le fou se jeta. S'il ne fut que meurtri, était-ce toi, Merlin, ou la fée amoureuse, qui sauva le gamin de cette mort hideuse? Alors, le front sanglant, il fondit en sanglots. Mais que dira Mamgoz en voyant mes sabots? Il les montra, navré. Grande était leur fêlure. Il pleura ses sabots et non point sa blessure. Mais il sentit soudain sa peine s'abolir, et son cœur exulter et son front se guérir. Tandis que le menet se mettait de la fête, quand Macharit là-dessus eut tiré sa tête sur ses genoux, disant d'un air tranquille et doux, « Paix, frileux, et je vais exterminer tes poux. »